Neyo ndzina langa ndine Witness Maliro Mrs. Dawa ndimakhala kwa Nsiriza. Ndine nesi ndimagwira ntchito ku chipatala cha St. Kizito. Ndili pa banja awawa ndi amuna anga. Ndili ndi mwana mmodzi wa chaka chimodzi ndi miyezi itatu. Amene anamwalira ndi Mr. Patrick Banda omwe anali apongozi anga, abambo awo amayiwo. Moyo wawo ndingathe kulongosola kuti anali munthu wansangala kwambiri paka pa nthawi imene anatisiya ndithu. NICO life anatithandiza ndithu moyenerera kwambiri ndipo sitimayembekezera, chifukwa zovuta zinachitika madzulo chama 5 koloko, ndipo zitachitika tinayimbira foni. Titayimbira foni anatiuza kuti ayi musadandaule, china chilichonse tikukonzerani. Ndipo mmene kumacha mamawa chama 8 koloko tinalandira ndithu thandizo lonse. Tilinanu imapereka ndalama ndipo ndalamazo anatipasadi. Ndi zimene tinagwiritsa ntchito kuchoka kunoko ku Lilongwe kupita kumudzi. China chilichonse chinayenda bwino popanda vuto lililonse. Polisi ya Tilinanu ndi polisi yabwino kwambiri, ndipo kwa amene afuna kugula neyo chimene ndingalangize ndikuti asachedwe ndipo asachite mantha, chifukwa ndi polisi yoti imathandiza nthawi ina iliyonse. Ndipo ineyo ndisaname ndi mboni ya zenizeni, ndipo asachite mantha yayi. Chotsani nkhawa lero pogula Tilinanu Funeral Cover yomwe imakuthandizani inu ndi abanja lanu pamene mwasiyana ndi okondedwa anu. Yimbani 323 kuti mudziwe zambiri. NICO Life.